Киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд Советон Социалистон Республикӕты Цӕдисыл 100 азы сӕххӕсты цытӕн. Хайад дзы райстой нӕ республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй, Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыстой документалон фильм Советон Цӕдисы царды тыххӕй. Этот уникальный проект СССР в сердце каждого из нас, и мы все прекрасно помним, какое уникальное, удивительное и умное образование и медицина было в советское время. Какие достижения были для Южной Осетии, они были величайшими. Все, что мы сегодня имеем в республике, все было практически построено в период СССР. Паддзахадон Думӕйы депутат Тайсауты Хъазбег залы бадджытӕн раарфӕ кодта бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ банысан кодта, ацы юбилей абон нысан кӕй цӕуы раздӕры Советон Цӕдисы бӕстӕтӕй бирӕты. Советский Союз после Великой Отечественной войны, после колоссальных разрушений, после уничтожения фашизма, через 15 лет первым отправили человека в космос. Первыми поставили мирный атом на службу простому человеку, людям. Они сотворили то, что сотворили те, которые сегодня нас учат жизни, Хиросиму и Нагасаки. Сегодня нас жизни учат те страны, которые существуют всего лишь даже меньше, чем Большой театр, который стоит сегодня в Москве. Большой театр был построен раньше, чем были образованы Соединенные Штаты Америки. Ӕмбырды банысан ӕрцыд, Хуссар Ирыстон кӕддӕриддӕр кӕй уыд йӕ уырыссаг ӕфсымӕрты фарсмӕ. Ӕмӕ куыд Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты, афтӕ ныр дӕр стӕм иумӕ, ныртӕккӕ цы тугкалӕн хӕст цӕуы, уым. С Казбеком Титовичем Тайсаевым мы познакомились в 2014 году, когда были военные действия на территории тогда юго-востока Украины. Я тогда выехала туда, чтобы вывозить раненых детей. И мы вывезли 2700 мам и детей и 127 тяжело раненых деток на территорию России. И сейчас, когда я регулярно приезжаю на территорию, мы вместе с Казбеком Куцуковичем там работаю, я вижу тех ребят из Южной Осетии, которые плечом к плечу находятся рядом с нашими ребятами из Северной Осетии, из других регионов России. Они защищают будущее наших детей. Фӕндзӕм скъолайы пионертӕ залы бадджыты сӕ равдыстӕй ахастой уӕды рӕстӕгмӕ. Советон Цӕдисы пионерон организаци уыд фидар ӕмӕ цайдагъ кодта рӕзгӕ фӕлтӕры Фыдыбӕстӕйыл ӕнувыд уӕвын ӕмӕ йӕм уарзондзинады ӕнкъарӕнтыл. Где были танцы до зари и Дон Кихот на книжной полке. Давай вернем СССР, вернем все то, что не забыли, вернем все то, что мы любили. Давай вернем СССР! Цытджын мадзалы фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыстой бӕрӕгбонон концерт. Уым Ирыстоны номдзыд артисттӕ сӕххӕст кодтой советон дуджы популярон зарджытӕ ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытыл ныууагътой ирд тӕлмӕнтӕ. А снится нам трава, трава у дома. Зеленая, зеленая трава. Мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз. Четхъоты Регина, Медойты Ринат, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон».